Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho txhua tus. Hnub no ces kuv yuav mus saib hauv lub mam pim thiab kuv ho yuav mus kawm me ntsis cov ntaub ntawv, mus txhais me ntsis cov ntaub ntawv tso seb nws ho yuav mus kawm li cas, ces peb sawv daws nrog ho mus noog seb cov ntaub ntawv hauv nws ho muaj zoo li cas na. Sawv daws nrog kuv ho mus kawm seb na. Niaj hnub no peb tab tom tshaj tawm cov phiaj xwm tso tawm dav dav ntawm cov mini tshiab thawj theem ntawm lub tshuab mini. Tshiab yuav pib siv rau lub 3 hlis 2022, coj mus tshawb nyeem ntxiv kom paub meej ntxiv txog cov phiaj xwm tso tawm. Kuv ntawm tus nqi siab dua thaum koj tuaj yeem ua tau. Zoo siab mini. Cov ntaub ntawv Hmoob nyob rau ntawm no ces yog kuv txhais los hauv cov ntaub ntawv hauv no na. Kuv txhais los cov hauv no. Cov no na, cov hauv no ces yog cov kuv nyuam qhuav txhais tas los ntawd na. Ces kuv ho mus txhais cov no rau peb saib. Nej mus kab daj daj no na. Nphau ntawv dawb tshiab tshooj 12 hlis 2021. Hauv qab no yog cov qauv tshiab ntawm pis muab khoom thiab mini seem ntawm peb daim ntawv dawb. Tso tawm lub 12 hlis 2021, kev mini yuav txuas ntxiv mus rau theem mainnet tab sis nrog tus nqi mini hloov nyob rau hauv cov khoom siv raws. Yog xav paub ntxiv, nyeem cov ntaub ntawv dawb tshiab uas tshuaj xyuas seb cov khoom siv thiab cov mini ua hauj lwm li cas ua ntej mainnet thiab piav qhia seb vim li cas lawv yuav hloov ntawm mainnet. Koj kuj tseem khaws cov tshooj yav dhau los tso rau hauv qab rau siv. Koj cov lus teb tau txais tos ua ntej peb hloov kho daim ntawv dawb ntawm peb lub website thaum qhib network pin. Ib qho kev xav zoo, lub suab token tsim yog qhov tseem ceeb rau kev ua tiav ntawm lub network. Nws muaj lub peev xwm los tsim kev txhawb siab rau blockchain network tsim thiab kev loj hlob tsim kom muaj kev siv hluav taws xob thiab yog li txhawb nqa xws li ib qho stem. Dab tsi lub network txhawb nqa hais ntau yam txog qhov xav tau ntawm lub network piv txwv li. Zoo siab ntau na, ces nws kuj muaj ntau ntau yam tab sis mas kuv kuj los kawm me me li no rau peb sawv daws saib xwb na. Ua tsaug ntau ntau thiab. Ces peb lub pis network no nws kuj hloov tshiab ntau ntau yam lawm, lawv Nicolas lawv kuj kaw nyam ntau qhov na, ces hauv no los kuj kaw nyam ib lub teev nam mws ntawm no na. Lawv kuj kaw nyam ib lub teev nam tshiab ntawm no yom. Ces peb nkag mus ces lub ntawm no ces yog lawv ua, koj xav paub dab tsi no ces koj nug na, koj xav paub dab tsi no ces koj sau ntawv. No nws yog li no na. Koj tsis tau paub, koj xav paub dab tsi los txog ntawm lub pis no ces koj sau ntawv rau kab no na. Sau ntawv rau kab no ces lawv cov neeg ua hauj lwm nyob rau Nicolas lawv yuav los teb na. Leej twg paub ntawv Amelikas no ces yooj yim kawm xwb, yog tsis paub no ces peb thaij duab peb mam li mus txhais tso tau lub txhais ntaub ntawv na. Ok, ua tsaug ntau.